Seb lawv dawj pob zeb os. Seb, los zus los zus los zus los zus tiag. Muaj cov xyoob nej rho tau lawm sab nrad. Seb os, dawj li no. Lub no ntshe ib txhia thawj ib txhia rub kheej kheej, ua zoo nkaus li cov dab cov kab do quav ntag. Ntsia ua seb yuav tau, yuav los ntau los ntau na, thaum ntej coj puag pem na, ua los zus los zus los zus no. Poj niam nyob puag tid, poj niam tsis los no. Yuav muab no ntsaws rau hauv no. Tsis tiag mas rub tab sis yog yuav kom lawv muab no tiag los no, tiag lub pob zeb no. Tau kuj mus tsis tau thiab. Laiv xom, laiv xom los? Tsis laiv xom. Tau pliag, tau pliag, tau pliag, tau pliag. Ua tim los ua los ka. Ua los. Tso, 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 tso. Tuav tsis laib, tus no tuav tsis laib, teem peb, teem peb xwb. Lawv nyom ces koj sab tes teem nkaus koj na ho. Hauv ni qhov tob tob hauv lawm a. Cov nws tub, nej niag ntev ntawm koj los rau tom no, tsij tom no, los tsij tau tom no tuaj, tau tom no tuaj. Nqa pas nej, nqa pas nej 20 khuab khwj me khwj na. Muab nws lawg kiag hauv, lawg kiag hauv. Tsis thaiv, tsis thaiv, tsis thaiv, thaiv kiag nplees na. Tus Hmoob Dawb thiab tus Hmoob Ntsuab mas nplees me ntsis qhov ntawd tej ntawd thiab. Yuav txiav tej no. Yog, laiv thiab. Hmoob Ntsuab thiab Hmoob Dawb ploj ke, Hmoob Ntsuab ib tsev tsab, Hmoob Dawb tsis qau, cab kav Hmoob Dawb ya. Kuv haj pom lawv roob nrag, xav tias lawv twb muab roob nrad lawm no. Paub tag mas tsis yog, tsis paub tsis tag mas muaj qee lo. Hmoob Dawb kuj hu qaib qus no. Niag qaib os, Hmoob Dawb kuj hu qaib qus, Hmoob Ntsuab, Hmoob Ntsuab xav nce, Hmoob Ntsuab hu qaib qus nce, Hmoob Dawb hu qaib qos no, Hmoob Ntsuab hais rau Hmoob Dawb tias yog qaib qos na. Lus peb noj mub. Mov no thiab. Lus peb noj mub. Seb os, seb os, seb os, ua zog li os. Zog li os, yuav ntxeev yuav ntxeev tiag. Ua zoo ntsis no nplawm. Sib hnyav lawm ces muab tso nkaum uas tawg xwb mas sib zog lawm. Nej saib lub pem saib peb txheej ntawd zoo nkaus kua mam sib txawb. Ob tug khiav qhov muag. Koj saib nws ob lub qhov muag, lub qhov ncauj nyob hauv, tauj ntawv tauj ntswg a. Yog, koj saib puas yog ntawd? Ntsia no, ntsia qhov no xwb mas. Kuj yog, nws ob lub qhov muag lub qhov ncauj tauj ntswg na. Qhov no saum nws qaum qhov muag. Ntsia qhov no thiab pom tseeb. Koj no mas koj loos pom mas koj loos tuaj npu tshav hlo tiag. Ntsia no pom tsis tseeb no, yog koj ntsia ob tug xab mas pom tseeb dua na. Muab kiab xav lab ua ntsej muag tib neeg lawm, nco mus tib neeg. Ne, thaum ntawd yog nws tuag nws cov coj kom sawv rov qab los ne. Tej cov lawv tias ntshe mob es no, nws es nws ntshai no xwb. Tsis pom nws es zoo cas no yog. Cov hluas, mais mais mais. Cov hluas, cov hluas, cov hluas, cov hluas, cov hluas. Tsis lub peb loj cov lub khawj ntiv rub mas. Koj lub na tees zoo na, lub tab. Mus qhov no tod twb mus tsis tau a. Xiab rau, xiab rau, xiab rau. Xiab rau, xiab rau, xiab rau. Tos tsis laib uas yog tias sab nrad yog zoo li nyob sab pem, sab pem no mas mus os. Sab nrad zoo li tsis mus lawm.